Atsebulukunatha njengabo abendle inkulu omakhungu onkila novapho mnomano ontshanga sodibandlela kamabhelo langozondo khubona oqunto amafonda bezitho nontanda kuphakanyiswa kodongo mnomana koludongo mambo luchaba siyacamagusha kaloku kuzo ezozizwe sikhahlela namhlanje nayo indoda yamadoda ngalosuku namhlanje is 18 December 2021 apho siyencokoncokole ngezinto ezakhayo sifundisane sisaqhuba ngalanto yokuba kwakuthiwe Educate to Liberate sasifundiswe nguSteve Biko ke lonto ozalwayo ngalo olusuku kanye sithi owayezalwa ngayo the 18th of December sikhahlela kuyo ke lonto yamadoda eyasifundisa ukuzingca yasifundisa ukuthi nje basimnyama nje asikho mnyama by mistake, we are created in the image of the Most High kuba kaloku indalo ithi the first person wayesithi man baphuma kuthi abaninzi xa begqiba bayibona uba siyakwazi ukuncikiveka. Sithethe lonto ke namhlanje sithi njengoba ile 18 of December sizabe sincokola ngomba wokubana uthini xa kuthwe phako kwenu kwakho umuntu obhubhileyo wabhubhela kude nekhaya. Sabe sijika ke into ekumila kunjalo sizayiqala ngequiz ukwenzela ukubana uthi wena ubunothini xa kunje. Sisangena ke kuyo lo ndima ya namhlanje sifuna ukukhuthaza abantu ukuthi njengoba izichitho seziqalile nje bayafona tata ubhele hayi ke yenzekile lanto awuyitsho ziyaphuma ezizichitho ziyaphuma izichitho bantu abahle ukuba awunayo ikhombo yakwabhele ukude iye next door man ukhona umuntu onyangayo kule ndawo kuyo kwenzela uba ungaqali unyaka ngazo izichitho. Njengoba sithetha ngomuntu oswelekele kude nakokwenu yithi naxa uphuma kuloo ndawo ibinomngcwabo uwasuse amathunzi amdaka angabikho apha kuwe ube ngulo muntu ulandelwa ngabantu basemangcwabeni. Sibe more careful ke thina abantu abakwezi zinto zokuphahla nje siyanqula. Masingene ke kuyo lento besithe sizawungena kuyo yolusuku namhlanje. Uthini xa kukho umuntu wakokwenu obhubhele kude nekhaya? Siqala ngayo ke iquiz. Sithi xa sihlakulela le quiz bantu abahle kukhona icases apho umuntu walapha kokwenu ezawubhubhela kude nakokwenu. Zininzi ke imeko ezenza labantu babhubhele kude emakwabo. Zibe khona imeko ezenza abantu kuba kuthiwa sebhubhele apho kuthiwa mangasengcwatyelwa apho abantu bayazi kuba hayi xa engcwatyelwe phiphipi sirhuqa umphafaman sinyuka apha sihambe siyohoya lonto. Bayazazi ke ezo zikumila kunjalo asikho kwezi ezixhaphakileyo eziqhelekileyo. Sifuna ungena kwiquiz number 1. Kukho umuntu walapha kokwenu othe wabhubha ekubhubheni kwakhe wabe ubhubhele apho kungaziwayo ukuba ubhubhele phi. Say it differently, ngabazukulwana baleqwa ngutata omkhulu owabhubhela apho kungaziwayo bathini. Number 2, ukungcwatywa komuntu wakokwenu engcwatyelwe kwigraveyard eniyaziyo kodwa ingcwaba anilazi, what do you do? Hayi kulamangcwaba asikho shondawoni kulamangcwaba, what do you do? Sifuna lento siyincoko lapha ezantsi nina abantu banazo impendulo. Number 3, kukhona ukuduka komzimba ngexesha uba kungcwatywa. Umzimba ebefamba ungcwatywa sithi kubhidene ibhobhile lapho kubhidene khona ibhobhile singcwabe mntumbi, what do we do? Ufikile umuntu uthi azange ndingcwatywe nini ndangcwatywa kwenye indawo batsho siyazi. Khani iphendule. Masingene kuyo ke lena indima. Ubhele ke ufuna ukugxininisa into ethi kwizinto zekhaya sumamela umuntu waka YouTube, umuntu waka Facebook, umuntu waseradweni, umuntu wasestratweni kwizinto zakokwenu. We only say kweminye imizi benza ngolu hlobo. Sithetha ke ngoku ngecase yomuntu obhubhele empangelweni. Ukhona ukuthi wabuyophangela uhlale emgxamesweni wabhubhela apho. Into eyenziwe ke mhla wabhubha abantu bakokwenu andithi ubhubhele kuloo ndawo eKapa abantu bakokwenu bayothatha ntoni umzimba. Into abathi bayenze bayafika kuloo mortuary inomzimba wakho. Imizi ayifani sithi kwimizi emininzi kwenziwa hlobo
bafike kule ndawo inalomzimba wakho bazowuthatha bawuthathe umzimba bangathatha umzimba bajoyine ifreeway baye baqale kule ndawo ubuhlala kuyo remember nokuba ubhubhile mhlawumbe beve ngomuntu wale ndawo ubuhlala kuyo ngabantu ubuhlala nabo bafike nawe beyichazile mos kwaba bantu ubuhlala nabo ngabantu ubuhlala nabo abaya empangelweni kuba kaloku wena ubugoduka ngoDisemba xa befika phayana umzimba uqale kulanda ubuhlala kuyo uchaza ukuthi bani sizokulanda ngoku siya kugodusa ewe ixesha elininzi ubuhlala kule ndawo kodwa ekhaya kusendaweni ethile siyakugodusa ke ngoku apho uyohlala khona nabantu basekhaya uzungabuyi ke ngokuze kwaba bantu buhleli nabo ngethongo ufuna izinto zifunayo uzifune kuthi yenzeka ke lento manje kufika umuntu ayichomi yakho manje efika emathongweni efuna leyana uqonda kutheni ngoku sengathi lo muntu sisinyanyasa sekhaya ngunumber 1 unumber 2 bantu abahle kukhona le kuba kuthiwa ubhubhele esikolweni unomntana ebeye esikolweni ikabini ke lena lo mntana ebeye esikolweni ukhona lo ebehlala euniversity kwi-university residence kuye ungabikho nto itheni yenziwayo either than xa nimlande ngokubana nime ngaphandle kwegate yesikolo kuba kaloku ezi zikolo zizikolo eziphethwe zii-council nee-senates eziphethwe ngoo-rector abangafuni nova ngezinto zesinto nizawumanina ngapha kwegate yesikolo nichaza babani ubulapha esikolweni besikuthumela esikolweni wabhubha ke mntana kuba uhlatywe ziitshomi zakho etywaleni okanye ubhubhele esibhedlele okanye ubhubhele esikolweni sizokulanda ke ndoda siyaguduka iyodwa leyo kubekho leyo mntana ebesemgxamesweni lo semgxamesweni izawufana nale ebesiyichazile nansi yona nto famba si-emphasize kwabantu babhubhele kude lo mntu ubhubhele kude kaloku andithi kufuneka kuyolandwa neempahla zakhe ezizawuchithwa xa kuchithwa impahla njengoba siyile nje siyolanda neento zakhe we are bringing iclosure kule nto yalo mntu and simsusa neento zakhe apha kule ndawo ebehlala kuyo sidlule kukho lena yomntu obhubhele kwiingozi zemoto ecala kwendlela kwatshayisana imoto zotshona emazantsi njengoba kusenzeka nje ngalo eli xesha lena yona iye ngabantu abaninzi kuyiwe kulaa ndawo yentlekele kuyothethwa kulandwe nomzimba uzawufumanisa uba kulandwe nomoya uzawufumanisa uba kuleyo mntu ekuthiwe bebhubhele emzini ebegxamesile lo ehlala kwamastandi wagula yiloo nto imbhubhisileyo wophela esibhedlele kuye kuyolandwa nje umoya awuyuve kumizi emininzi kuthiwe kuye kwakho nomphafa because kaloku andithi yena umzimba wakhe uye walandwa kolanda umzimba neempahla zakhe nento yakhe yonke kwahanjwa nayo lo ubhubhele ecala kwendlela ayicaci ncambi ingalo yeyiphi inyawo leliphi kuba kaloku usengozini lo baye bamlande ke ngoku ngomphafa kugodukwe naye kufike kwenziwe nezinto zokujonga ingozi angohluki kulo ebethe eyozingela watyiwa yinyoka wabhubhe lapho ungcono ke lotyiwe inyoka because umzimba siyawubona kukhona lento bisanduba sezindabeni yabantu abaye bapetheka iyaxhaphaka umuntu beyophakula inyosi aphuncuke kuloo ndawo obethekeliwe nezantsi ngazwa noba uphelelephi abo ngabafana yingozi le ulandwa umoya ngakuloo ndawo akuyo ngabantu abalandayo ke nawufuna lo mntu omlando okanye nilikhaya nizenzele kanti uba umzimba uyaziwa uyafika kuyolanda umzimba ubusi busewulandiwe ngabanye abafana abambonileyo bamzisa kweminye imizi ootata baye kulaa ndawo bayogcwala kulaa ndawo aye waswelekela khona omnye umuntu utshone emanzini mhlawumbi umntana ebeyodlala watshona emanzini bamkhangela abantu bamncama lena ke iyafana naleyo mntu ebezingela because ngamanye amaxesha uyakwazi ubhubhele ehlathini kanti uthathwe ngabantu basengetheni uyakwazi ubhubhele emzini omkhulu kanti uthathwe zizihlwele zakhona ubhubhele kuloo ndawo kuye kuyiwe ke loo nto fama kuyiwe kuyothethwa uba umzimba uyafumaneka ufumaneke uba ufumaneki kuthethwe kulandwe umoya kuba kaloku ithambo
asikwazanga kulifumana. Iyabaluleka ke lento bana kungabikho mntu wasekhaya kuthiwa wabhubhela PPP saphele lapho, because ufumanisa uba ijikeleza ikhaya leno njengoba kho lo mntu wabhubhele engozini asenza nto iyagquba ingozi, batshayiswa ziimoto, bayahlatywa, bayatsha, baweze ezintweni, abantwana balapha bawa bedlala emithini. Iba yiloo nto kuba kaloku laa moya walaa mntu usekhona and usakufuna ukuhoywa. Sigqithe siye kumntu obhubhele esibhedlele okanye obhubhele etrongweni. Lena ke iyohluka ke bantu abahle, zikhona izibhedlele ezinjengesibhedlele silapha eNgcobo, umzekelo iMjanyana, eyayisisibhedlele ekwakuhlala khona abantu babe nento kuthiwa yileprosi. Aba bantu babephelele esibhedlele to an extent ukuthi isibhedlele esi sinamangcwaba. Yabona ke ngoku ninomntu wakokwenu ongazange angcwatywe nini, ongcwatywe elsewhere, ifane nabantu abangcwatyelwe ezitrongweni. Ngela xesha umuntu obhubhele etrongweni waye ngcwatywa yitrongo. Lento ihambe ijikeleza phakathi kwekhaya, nibe nalo mntu walapha ekhaya ofuna ugoduka, mhlanje ufuna ugoduka. Xa nina le misebenzi phakathi kwekhaya kukho lo mntu nimbonayo bakade angene ngegate, lo tata siba siyayivula igate emathongweni avela aqumbe ajika ahambe, kuba kaloku akakangcwatywa kakuhle ngokwako kwabo. Number 1, zange wakhatshwa lo mntu kuba kaloku akangcwatywa nini, aniyane process yomkhapha mhlawumbi zange angeniswe lo tata abuyiselwe ekhaya. Uzawujikeleza ke lo tata nive kuthiwa nabantu abathwasayo apha bakwazi ugqiba, funa uqale kwenziwe laa nto yalaa tata akumise mani lo mntu ungakhange angeniswa apha ekhaya, onomoya wakhe ohleli kuloo ndawo. Yiloo nto izibhedlele ezi ziyindawo enale mimoya, zangilandwe iitrongo zindawo uthi ungena nje, ingakumbi xa ngumntu wena onento zomoya, you can tell xa ufikayo ukuba apha kukhona abantu abandijongileyo, kuba kaloku bayambona umuntu oqhela ukutshisa impepho athethe nabantu abangekhoyo ngoba afuna uthetha nawe. Yiloo nto abantu abaspiritual bengayi kwindawo ezigcwele abantu njengazo ezi sithetha ngazo, kuba kaloku xa ebuyayo ubuye ediniwe, uyaziva xa ba udiniwe, omnye abuye nentloko, omnye abuye nombilini, kuba balandelwa yilaa mimoya. Unumber 5, ukubhubhela emgodini. Lena yokubhubhela emgodini, we wanted nje to talk about umntu obhubhe kuba kudilike umgodi. Ingxaki kule nto yokudilika komgodi, awukwazi ukuya kulaa ndawo inalaa mzimba, sithi siyolanda umzimba. Andithi awuphangela emgodini wena, andithi umgodi yi-private property ekuhliwa ngekhetshi kuyiwezantsi ngabantu bapha, awuzukwazi wena ukuya. And ngoku le nto lo mntu obhubhele emgodini anikwazi noba nithi masiye ngehlahla lomphafa okanye umganu, depend ukuba nisebenzise iphini na apho kokwenu okanye kuloo case, anikwazi ukuya phaa kuba kusemgodini. I-question is, what do you do? Iyenziwa ke into kwimizi. Abanye njengoba besithethe ngomntu owangcwatyelwa kude nekhaya, kodwa lo mntu ungcwatyelwa apha eKatlehong, we don't know where. Into ebazawuthi bayenze abantu, bazawufika kule ndawo inalo mgodi, noba kukwiyadi ye-main entrance yasemgodini, or maybe along the road umgodi nanku siyayibona le ndawo. Kuyokwenziwa ke loo nto yokuthi sizokukulanda, bayichaze kuba kutheni bemlandela kuloo ndawo ngolo hlobo. Natso into besiyiphethe abantu abahle, nguDisemba ngoku, ninzi imiphefumulo esizayiluza, sithini? Khawukhomente wena apha ngezantsi uthi uba nina niyenza njani, wena uyazi njani, sifunde mntana omhle nalapha kuwe. Besiphethe loo nto ke bantu abahle, sithi nina bathi bafuna amayeza nisikhangele apha ekhaya sisekhona, singaleqwa zizinto bengafananga ziyasileqa amayeza ekhona. Masiyekeni kilale kube chusi kube hele camagu.